Николай Заболоцкай Ким хайдах ыалдьарынан Кэпсээн Саха тылын учуутала Киргиэлэй бүгүн оҕолорун мунньан, күөл үрдүгэр тиһэх уруогун биэрэ олордо. Аны үөрэх бүтэр. Ыйытыы саҕаланна. Үрдүк сыыр хааһыттан таҥнары көрдөххө аллараа улахан күөл дьалкыйа сытар. Күөл тула хойуу дурда кэчигирээн, мончуук кырылаан көстөр. Ырааттахтарын аайы мончууктар улам кыччаан, оол күлүгүрэн олорор арҕаа куулаҕа тиийэн, түөн саҕа буолан бараннар күлүгү уу кырсын кытта силбэһэн хаалаллар. Күрүлүүр күн ортото чыычаах ырыата, сэбирдэх тыаһа сырдыга, ырааһа барыта куйаара куугунуу ыҥыра тарда олорор. Маннык күн айылҕа ардыгар кыранан да кыайар үгэстээх. Көр, бу ырыа чыычаах кэлэн талах үрдүгэр догдос гына олоро түстэ, оҕолорго дорооболоһордуу тоҥхох гынна, тэһииккээбит харахтарынан тырыбыначчы көрдө, муннун уоһун соттуммахтаата, ыллыахча буолла, сити тумса икки аҥыы баран дьэдьэннии тэтэркэй тыла чорос гынна, суох, тохтоото, сүр болҕомтолоохтук оҕолору одууласта, уруогу иһиллээтэ. Иһит-иһит, грамматика үөрэҕин кини иһирик ойуурун кытта эн да билис, өссө сарсын экзамен туттарарыҥ буоллар ситэ астыныа этиҥ. Чыры-чичип диэт чыычаах оҕолор санааларыгар хоруйдаан уонна талах иһин диэки тарып гынан хаалла. Оҕолор чыычааҕы атааран баран уруогу хаттаан истиэх курдук буолан эрдэхтэринэ аны ханна эрэ хойуу дурдалар диэкиттэн саа тыаһа төлүс сөтөлүннэ. Табыллыбыт анды эрчимнээхтик ууну таһыйбахтаата, эрдии салбахтара чыпчылыҥнастылар. Сатыылаабыт анды күөл ортотугар буруйан киирдэ, эккирэтэр тыылар төттөрү-таары эргийбэхтээн үрүҥ буруоларынан түптэлэммэхтээн баран утум-ситим төннөн бардылар. Анды холкутуйа хананна быһыылаах дагдайан өрө сарайан таҕыста, көр аны бу диэки кытыылаан эрэр. Кыһыылаах көтөр эбит, оок-сиэ, иллэҥ уонна саалаах киһи киирэн тоһуйуо эбит, муҥар бэтэрээ дурдалар күнүс иччитэхсийэн, тэһийбэтэх курдук имньин баран субу аллараа лөглөһөн олороллор. Анды оҕолору уонна учууталы бэйэтэ да бэрт эдэр уонна поэт киһини биир тэҥҥэ долгутта, всеобуч маҥнайгы сылларынааҕы сэттис кылаас үөрэнээччилэрин ортолоругар сороҕор уҥуохтарынан учууталларыттан соччо хаалсыбаттарбыт ханнык дэнэр дьон түбэһэтэлииллэрэ, ол соччо толооһо суох курдук көстөрө. Дьэ онон икки өттүттэн өр күүттэриллибэт чуораан күүттэриллибит чуораан кэмниэ кэнэҕэс хантан эрэ ыраахтан иһирдьэттэн маҥнай бырдах саҥатын курдук синньигэстик чыҥкынаан баран таһырдьа тахсан хоболуу ыллаан чугдаарда. Киргиэлэй көрдөҕүнэ анды букатын чугаһаата. Билигин улахан перемена буолла, ол бүтүөр диэри кини сатыылаабыт андыны кэһэтэн тахсар ини. Кини бэрт тиэтэлинэн хоһугар сүүрэн киирэн Бииргэ олорор доҕорун атаһын райсоюз суотчутун иккис уостаах саатын харбаан ылла, онтон сэттис кылааска үөрэнэр сааһыт уолчааҥҥа кэлэн аргыый сибис гынна. Миитэрэй соруттара да барбата 24 кэлиэбирдээх субуйааҥкатын оскуола аттыгар турар дьиэтиттэн сулбу таһыйан таһаарда. Кинилэр үрдүк туруору сыыртан күөл кытыытыгар таҥнары сүүрэн киирдилэр, киирэн атаакалаан көрдөхпүт. Киһини бэркэ майаачылаата. Мин да кыһыйа олооттум, Миитэрэй уруогу эрэ буолбакка, куһу эмиэ кэтэспитин билиннэ, булчуттар ботугураспахтаан баран күн уотугар сирэллэн сахсайбыт хаарбах тыы хонууга иҥнэри түһэн сытарын ууга биирдэ ньылбы анньан киллэрдилэр. Аҕыйах да иһэринэн буоллар, тыыга уу чыккыраан киирэрин буор былаастаах муоҕунан сабыта анньан тутуулаах баҕайы дьон тулуппатылар, бүтэрэн кэбистилэр. Уйаа ини, Миитэрэй саарбаҕалаабычча ыйытта. Уйуо ээ, Киргиэлэй мунаарбата. Суруктан өйө сынньыллыбыт киһиэхэ эбэ чэбдигирдэр, сынньатар кылбаархай иэнин көрүөххэ кэрэтин, сөрүүнүн уонна киэҥин от-мас элэҥнэс, туус маҥан хатыҥнар сайыспыттыы икки өттүнэн батыһа сырсан хаалаллар. Тыал аргыый улаатта, долгун тыыны өрө анньар, таҥнаары эҕирийэр уолаттары ньалбаархай түһүгэр үҥкүрүтэр биир. Анды чугаһаата, көр эрэ маны, Хаҥнайан бу диэки одуулаһар, сэрэйдэ, уҥуор устан ньолбойдо, аны тимирэн барда. Иннин күөйүөххэ эрдэн биэр, эрдии салбахтара өрө күөрэҥнэстилэр, сыаҕа киирбит сытыы быһахтыы долгуну минньигэстик быһыта тыыталлар, тыы ол аайы сүһүөҕүн була илик үөрбүт оҕолуу өрө даллараҥныыр. Долгун күүһүрэн өрүтэ ыһыахтанан салыҥнаах үрүҥ тылларынан тыы иһин салаамахтаан ылла. Уу, Тыы түгэҕин сабан барда, аннынан да киирэн эпсэр быһыылаах, ону көрүөххэ соло суох, булчуттар ытыалаан уйуһутан истилэр, буулдьа андыга тиийэн самыыр курдук саба түһэр, андылара кыһаммат, илгистэн эрэ кэбиһэр уонна умсар. Дьоҕойон куйахтаах дуу диэтэ Киргиэлэй. Аһаран биэрэр быһыылаах, кыһыйбыттыы Миитэрэй хоруйдаста. Кэнникинэн долгун улаатан андылара хотон көстүбэт да буолан барда, ханан эмэ моонньоох. Баһа быган, ууну суруйа түһэн баран мэлийэн хаалар. Кыһыыта сүрдээх, кыһыйбыттарын иһин хайыахтарай, булт эрэйдээх. Ол да буоллар сотору-сотору быгар уҥна быһыылаах кэм күөгэс күөрэйиэҥ эбээт. Миитэрэй кэннин диэки туох эрэ чоккураабытыгар соһуйбуттуу эргиллэ түспүтэ икки иһиринэн муох төлө ыстаммыт эбит һуук тыы муоҕа диэт Миитэрэй бөтөн хаалла тыы туоҕа даа диэн инники олорон иһэр Киргиэлэй ыйытыах буолан истэҕинэ андылара субу тыы тумсунан кэлэн күөрэс гына түстэ бэлэм иһэр Киргиэлэй кыҥаат саатын элбэрээгин мүччү тутан эрдэҕинэ уолуйбут Миитэрэй киһитин тоҥолоҕуттан күүскэ тарта саа уоһа арҕаа куула диэки барыаран турар тыаны туһаайан баран төлү ыстанна. Кыыһырбыт Киргиэлэй киһитигэр эргиллэ түстэ мөҥүөх санаалаах этэ Миитэрэй ону истиэ бокуой суох. Тыы муоҕа, тыы муоҕа дии-дии икки сиринэн өрө хоройбут ууну киэпкэтинэн хардары-таары сабыта баттаһа сатыы олордо. Биири сабы баттаан арыый намырыттаҕына иккиһэ босхолонноҕуна аатыран, үргүбүт торбос кутуругунуу өрө хоройор. Миитэрэй ыксаата, киэпкэтин ыһыктан кэбистэ, тураары тилигирээтэ. Киргиэлэй ону санныттан таҥнары баттаата. Миитэрэй аны олус наҕылыгар түстэ, тыытын икки биттэҕиттэн тутуһан дьиппинийиэҕинэн дьиппинийэн баран хамсаабакка олорунан кэбистэ. Арай били хаалларбыт киэпкэтэ тулаайахтыйбыт быһыынан тыы иһигэр иччитин көрдөөн устан харбыҥныы сырытта. Тыы тирэҕин сүтэрэн барда Миитэрэй оҕо эрдэҕинэ оонньуур халбас харатыныы мөҥүөлээтэ. «Тыыттан арахсымаар!» диэт Киргиэлэй тымныы ууга кур гына ыстанан кэбистэ. Боччумнаах соҕустарын ыллахха тыылаах дьон биэс аҥыы тус-туспа бардылар. Икки киһи төһө да сөтүөлүөххэ эрдэтин иһин тыы аттыгар харбыы сылдьыбыттара, икки саа бэрт улгумнук уу аннын булбуттара, тыылара эрэ оннугар хаалта, ол да түгэҕэ өрө өрө этэ. Ууһут баҕайы дьон биһиги булчуттарбыт били өрөҕөтүнэн өрө ханарыйа сытар тыыларын буллулар, тахсан тыыларын оҕустуу миинэн кэбистилэр, илиилэринэн тайанан утарыта көрсөн сакыһан олордулар. Иккиэн уу испит сылгы курдук титирэстэр, иккиэн ууттан хостообут аҥыр курдук ибис инчэҕэйдэр, иккиэн тиистэрин тыаһа лап-лаһыгырас, иккиэн тыылара халбаҥныырыттан охтумаары уон араастаан былааскайдаан ылаллар. Иккиэн Чэ, быһата, били күһүҥҥү хараҥа түүн уот сырдыгар күлүгүн кытта эккирэтиһэ оонньоон эрэр мэник оҕолуу бэйэ-бэйэлэрин үүт-үкчү үтүктүһэ олордулар. Түспүт тыал сэллии барыан тухары. Кэмниэ кэнэҕэс күөл нөҥүө-маҥаа өттүлэриттэн өрүһүйэ иһэр тыылар кубарыһан көстүбүттэрэ. Оскуола солбуйааччы дириэктэрэ ити аймалҕан саҕана саамай ыраах кабинекка киирэн аанын сабыныаҕынан сабынан баран сарсыҥҥаттан саҕаланар ыйытыы расписаниетын арсыын муҥунан кэтит кумааҕыга оҥоро, уһана олорбута. Икки кыра уончалыы саастаах уолаттар алдьархай буолтун кэпсии сырсан кэлэннэр, аантан иҥнэн айаас ат курдук хорус гына түспүттэрэ. Кэпсиэхтэрин олус баҕарбыттара, киириэхтэрин оннооҕор дьулайбыттар. Тэпсэҥнэһэ сатаан баран кинилэр киирэр туһунан бастаан сүбэлэстилэр, кэнники сэлээҥнэстилэр. Мөҥүө ээ, ама мөхтөҕөй, оччоҕо мөҥүө уһуоҕа. Наака, чэ эн ас эрэ, Кэбис, эн ас. Эн тоҕо аспаккын? Оттон эн тоҕо аспаккын? Суох, мин аспаппын. Оччоҕо мин да аспаппын. Оҕолор кэннилэринэн тэйдилэр, саараабыттык кэтэхтэрин тарбаммахтыыллар, онтон арыый кырата тэһийбэтэ, өссө да киирээри аан диэки көрөн турар доҕорун киэкпэтинэн сап гына санныга охсон баран иэс баайдым диэт сүүрэ турда. Иккис эргиллэ түстэ. Иэһи мин да төлүүр киһибин диэн абарбыттык эппиэттээтэ, онтон атаҕастаабыт күрүөйэҕи эккирэтэн биир тулаайах турар олох маһы түҥнэри көтөн Уһун көрүдүөр устун тилэҕин тыаһа тилигирэйэ турда. Ыраатан көрүдүөр нөҥүө аанын аһан тахсан эрдэхтэринэ кэннилэриттэн солбуйааччы куолаһа «Тише!» диэн хаалла да, ырааҕа бэрт буолан саҥата нэһииччэ көрүдүөр ортотугар эрэ диэри тиийэн иһэн умуллан хаалбыта. Ону оҕолор истибэтэхтэрэ. Онон Киргиэлэй учуутал ууга түһэн олорорун туһунан сурах солбуйааччы дириэктэргэ кэмниэ кэнэҕэс бүтэр бүппүтүн кэннэ тиийбитэ. Директор ол сураҕы бэрт долгуйуулаахтык истибитэ. Бу алдьархайа! Бэйэ ол хайдаҕый? диэт куолутунан ытыһын тилэҕинэ сэҥийэтин аллараттан өрө ньылаччы сотон таһаарбыта уонна тура эккирээбитэ. Тураат дьону өрүһүйэ таһырдьа ыстаммыта. Кини быыһыы баран иһэр дьонун дьиэ муннугар уун-утары көрсө түһэн соһуйбута. «Пахай, хайа, бу тиийэн кэллигит дуу?» диэбитэ. Кини эмискэ дьон ууга түспүттэрин букатын да сымыйаргыах киһи таҥастара илийбитэ бэрдиттэн итэҕэйдэ. «Ууга түһэ сырыттыгыт дуу?» Түһэн Киргиэлэй куолутунан тардыалатан ылан баран сонньуйда. Алдьархай буолаһыспыт дии, бу ыйытыы саҕана хаарыан расписание алдьанаһыста. Киргиэлэй соһуйбут дуу, хомойбут дуу быһыынан атын сиргэ хайыста. Кини хоһугар киириитигэр уута улаханнык көҕүрээн кэллэ, муоста эрэ килэйдэ, ол улахан буолбатах, бүгүн бэйэтэ да сууйуллар күнэ. Кураанах таҥас уларытына турда. Аан аһылларын кытта доҕоро суотчут сулбу хааман киирдэ, өлө сыспытын биллэрэ, Киргиэлэй кэмчэрийбиттии мичээрэ соһуйда. «Саабын аҕал!» Саата суоҕун Киргиэлэй дьэ өйдөөтө. Саата суоҕуттан киһитэ да тыла-өһө кытаанаҕыттан улаханнык соһуйда, курутуйда даҕаны. Ууга түһэн хаалла. Буруйдаах киһилии ол эрээри кыыһырыма инигин диэн эрэнэрдии Киргиэлэй киһитин диэки кылап-халап көрдө. Ол тоҕо киһиттэн ыйыппакка эрэ сааны ууга түһэрэ сылдьаҕын? Ыйытан баран түһэриэ эбит буоллаҕым дуу диэн киһитэ эппитэ олуонатыттан Киргиэлэй иһигэр улаханнык бэккиһии анаата. Хайдах бэйэм өлө сыстым дии диэн дьүккүс гынна. Кини ыгылыннаҕына кини тардыалатара эбии бэргиир эбит. Өлө сыстым. Ол миэхэ туох наадалаах үһү? диэтэ тото кыыһырбыт доҕоро. Киргиэлэй бөтө бэрдэрдэ. Хайыы-үйэҕэ кэтэн бүппүт ыстаанын хат кэтэрдии икки борбуйуттан ылан өрүтэ тардыалаамахтаата. Төлөтүөҥ буоллаҕа дии, нэһииччэ мүччү биэрдэ кини. Какой төлөтүөн сезон испортил, бүгүн аҕалан кулу, диэт киһитэ күүскэ охсурҕаланан таһырдьа тахсан барда. Сымнаҕас киһиэхэ дылы этэ, иирбит дуу диэн Киргиэлэй бэккиһии да, курутуйа да саныы хаалла. Аана эмиэ аһылла түстэ, Киргиэлэй мөҕүллэн этэ аһаласпычча дьик гынна. Көрбүтэ кинитээҕэр ыксаабыт сирэй быга түстэ. Ол Миитэрэй этэ. Миитэрэй бөтүөхтээбит, саҥарыах бокуойа суох турда. Киргиэлэй моһуйан-моһуйан Миитэрэйтэн биэс-түөрт эрэ тылы нэһииччэ иһиттэ. Ону аттарын өйдөөбүтэ уол маачаха ийэтэ Миитэрэйдээх Киргиэлэй биир угунньаҕа укпут сааны бул да сабаас акка да барбат кэриэс саа диэн буолбут. Ити үөт-түрэх ат сыаналаммыт буоллаҕына, Оттон анараа саа миигин эстэҕэ дии диэн Киргиэлэй түннүк диэки көрөн туран ботугураата. Буруйдаах дьон быһыытынан саҥата суох олордулар, тоҥмуттара ааһан аны эттэрэ дьырылыы-дьырылыы итийэн уҥуохтара ууллан барда, төбөлөрө эргийбэхтээн ылар, сымнаҕас сыттыкка ыарыы-ыарыы тардар. Олоруохпут дуо күөлгэ киирэн сааларбытын көрдөөн көрүөх ол кэриэтэ оттон сотору буолаат кинилэр ураҕас булан онно сэргиэхтээх тимири хатаан күөлтэн саа хостуу барбыттара кинилэртэн аҕыйах хаамыы күөллэрэ улаханнык долгуннуран кытара кыынньаһыппыта кинилэри туох күүтэрэ биллибэт ол эрээри саалары хостоон таһаарыахха наада дьон күөл саҕатыгар киирэн били өлө сыспыт харыыталарын умса биэрэн муохтуу турдулар, уҥуохтара хамсыыр, илиилэрэ титирэс, ыарыйдахтара дуу, баҕар, куттаммыттара буолуо. Саҥарсыбаттар, ол турдахтарына икки киһи кэннилэриттэн сыыры таҥнары хааман киирдилэр, биирдэрэ намыһах уҥуохтаах хатыҥыр, иккиһэ өссө намыһах уонна суон. Биирдэрэ паапка кыбыныылаах, иккиһэ түөрт кырыылаах хороҕор хордуон дьааһык тутуурдаах, биирдэрэ аҕылаабыт, иккиһэ аҕылыырын ааһан тириппит. Хата киирии иликтэр эбит. Бастакыта саҥарда, иккиһэ даа диэн баран ачыгытын хотунна. «Тугу оҥосто тураҕыт?» диэтэ бастакы киһи булчуттарга. Киргиэлэйдээх соһуйан кинилэр диэки хайыһа түстүлэр. Бастакыта комсомол секретара, иккиһэ биэлсэр кэлэн туралларын билбиттэрэ. Секретарь чахчы мөҕө кэллэҕэ диэн сэрэйбиттэрэ. Урукку өттүгэр киниттэн сэмэлэнэн турардаахтар. Миитэрэй Муопур үлэтэ мөлтөөбүтүгэр Киргиэлэй улахан дьон үөрэхтээһинин аанньа ахтыбатаҕар бу сырыыга баҕас бэйэни дьалаҕайдык туттунууга уонна сүтүк тахсыбытыгар бүк мөҕүллэр дьон. Оттон ити биэлсэр хайа боппуруоһунан киириэх бэйэтэй диэн Миитэрэй мунаахсыйа турда. Сирэйин одууласта да соччо дьулаана суохха дылы. Хараҕын өстүөкүлэ мэһэйдиир санаатахха хараҥатыҥы таас баҕар ити иһинэн кынчарыйа турара буолуо. Бу хоруобунан тугу оҥороору гынаҕыт Тураҕыт, секретарь кэлэн тыыны тэбэн көрдө. Дьон саҥата суох тыыларын одууластылар кырдьык да оннук эбит. Секретарь хоруоп үрдүгэр аҥар атаҕынан үктэнэн кэбистэ, тугу эрэ толкуйдаабыттыы оргуйа сытар күөлү одуулаата, онтон булчуттарга эргилиннэ уонна төбөтүн быһа эргиһиннэ. Мөҕүллэн өһөспүччэ ууга түһэн өлүөхтэрэ диэн кэллим. Хайа иккэрдигэр ону истэн кэллэҕэй диэн буруйдаах дьон соһуйа санаатылар. Мөҕүллэр оннугар көмүскэли истэн дьон чэпчээбиттии тыыннылар, килбигийбиттии умса тутуннулар. Секретарь үксү саҥарбакка тыыга бөкчөйөн саба уура сатаабыт буордаах муохтарын сөмүйэтинэн дьөлү анньан баран субуйан тардан ылла. Маны көрүн диэбиттии салгыҥҥа ыйаамахтаата уонна салыҥнаах долгуҥҥа бырахта. Тымныйбыккыт буолуо уонна кэлэн эбии өлөөрү киирэ тураҕыт. Ити Ыалдьааччыттан иһэр луохтуур көрсөн кэлистэ, дьиэтигэр оҕоломмут дьахтары төрөтөн иһэр. Баланыыссаҕа субу чугас турар сиргэ барбатах, успейдаабатах үһү. Эһиги бары атаах оҕо курдук дьоҥҥут, секретарь кэлэйбит уонна сылаархаабыт киһи быһыытынан күүскэ өрө тыынан кэбистэ уонна ачыкытын сотто турар биэлсэр диэки көрөн ылла. Луохтуур туох эмэ эмп Атын эмп кэлсибитэ дуо? Баар буолуохтаах, тиэтэйэн тугу-тугу туктубутум буолла? Ээ, баар эбит. Бу дьон бука тымныйдахтара буолуо, эн санааҕар. Биэлсэр хап-сабар илиилэрин тымырын бигээн көрдө. Пульс нормальнайа суох, жар баар, Наака кыраадыс үрдээбит. Буоллаҕа ити. Чэ, барыаҕыҥ, халлаан булчуттара, секретарь мичээрдээтэ уонна күүскэ өрө тыынна. Биһиги дьоммут халлаан булчуттара буолбатахтарын, кыһалҕаттан иккиһин киирээри гыммыттарын кэпсээтилэр, кыһыыларын-аһыыларын этэн, аны үҥсэрдии майгытыйан бардылар. Сааны хайаан да көрдөөтөхтөрүнэ табылларын өйдөттүлэр. Ууттан хостуохха диэри сезона алдьаммыт киһиэхэ мин саабын биэриэм, Тыал астыбытын кэннэ кэнники киирэн булуллуо, чычаас күөл, ханна да сүтүөхтэрэ суоҕа. Киргиэлэйдээх итини тугу да кыайан утарбатылар, илиитин күөрэтэн Киргиэлэйдээх диэки салгыны хаһыйан кэбистэ уонна сыыйа соҕус булчуттар халлаан булчуттары диэн баран эрчимнээхтик күлэн кэчигирэс үрүҥ тиистэрэ сандаарыс гыммыттара. Саалары кырдьык нөҥүө күнүгэр булчуттар хостоон таһааран сууйан сотон баран иччилэригэр тиксэрбиттэрэ, оттон Титириирдээбитэ уонна хам туттара сыспыта ааһан иһэр Киргиэлэйгэ секретарь биир күн хаһыат киллэрэн биэрбитэ. Маны аах, өһөспүччэ ууга түһэ барбат буол уонна уонна доҕоргор суоччукка аахтараар, аан дойдуга туохтан да күндү киһи бэйэтэ буолар, диэт секретарь ханна эрэ тиэтэйэн тахсан барбыта. Киргиэлэй хаһыаты арыйан аахпыта кырдьык, киһи туохтан да күндүтүн туһунан биһиги киин хаһыаппытыгар бэчээттэммит сурук буолан биэрбитэ. Киргиэлэй ол суругу бэйэтэ Хаарыллыбыт киһи буолан бэркэ сөпсөөн, хаста да хат-хат аахпыта, киин хаһыат тылларын дьоҥҥо, ыарыһахтарга, сиэстэрэлэргэ тиийэ иһитиннэрбитэ. 1940.